Hi guys, it's Shanae and welcome back to my channel, and today I'm reacting to episode 5 of The Sign. I'm super excited to see where it goes. Before we do get into it, I just want to say a quick massive thank you to all my amazing patrons and channel members, and if you're interested in joining either of those for uncut and exclusive reactions, links for it will be in the description below along with my social media, my PO box, and if you want to subscribe, that's always greatly appreciated. But now without further ado, let's get into today's video. Oh, damn, that's a lot of tattoos. For some weird reason, even though like we kind of established who we suspect it to be, my mind went to that one recruit who was kicked off because of Tan, and I just realized he might come back into play at some point. I mean, maybe not, but it would be a nice twist.ครับท่านผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดครับธงไทยเข้มพวกคุณ2 คนไปหาทรงยศกับผมสิงห์คุณอยู่ที่นี่แกะรอยโทรศัพท์มือถือและตรวจสอบกล้อง CCTV ตามเส้นทางของนรงค์เช็คดูว่าวันสุดท้ายที่เขาเข้ามาทำงานที่นิติเวชจนถึงวันนี้เขาไปที่ไหนมาบ้างส่วนพยาธารใหญ่พวกคุณทั้ง3 คนไปที่บ้านนรงค์แถวสุวรรณภูมิเราอาจจะพบห้องใต้ดินที่นั่นแยกย้าย Oh, great. Yeah, this is the problem. You guys can't be like fighting. Yeah. พยาเฮ้ยพยา Yeah, no, like Yai has a good point. เฮ้ยพยาเดี๋ยวเรื่องความฝันมึงกูไม่เคยบอกพี่หมอนะเว้ยถ้ามึงไม่บอกแล้วใครจะบอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวกูไปถามพี่หมอให้ว่าเขารู้ได้ยังไงถึงมึงจะรู้คำตอบแล้วอ่ะมันก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นในเมื่อมึงหักหลังกูแล้ว But he didn't though. กูไม่เคยคิดหักหลังมึงพูดได้แล้วกูไม่อยากฟังเฮ้ยกูไม่อยากให้มึงเข้าใจกูผิด Wait, dude. You just crossed so many boundaries, and now you're the one in the red. Like, I get you being angry at him, but number one, you don't take personal matters into professional settings. You don't physically attack someone for something that didn't physically harm you. And especially not if you supposedly care for that person. มึงคิดว่ากูบ้าอย่ามายุ่งกับกูสัตว์พยามึงมากไปนะ Yeah, I agree with Yai. รีบไปเหรอ That was seriously off. I really hope they address it. Also, it's interesting to me that he's so resistant to believing Tan. Oh, wow. Sorry, I was just vaguely distracted by how good Yai is looking right now. Okay, so it was her. Oh great, we love that. Maybe don't go into a space alone.
ด้วยแม่ง I mean, จะชัด everything is kind of pointing to it. I don't want to completely rule out the possibility of him being อด framed ทนวางแผน just ทุกอย่าง because, เวลาแค้น but it's looking very แต่ทุกคดีไม่ได้เกี่ยวข้องกับน้องสาวเขาเลย compelling. เขาทำไปเพื่ออะไร I mean, to get back at the person who มันคือการส่งสัญญาณ ของผู้ที่ถูกกระท victimized the sister. ำเพื่ออะไรวะ เพื่อเป็นการโต้ตอบกลับ เหมือนกฎหมายในยุคอดีต ตาต่อตาฟันต่อฟัน Mm. เหมือนที่คนพวกนั้นถูกทรมานด้วยการเฆี่ยนตัดคอตัดลิ้นเฉือนอวัยวะเพศแล้วก็ยิงที่หัว Oh. ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักนรงค์นะและพบหลักฐานยืนยันว่านรงค์คือฆาตกรตัวจริง I think you guys need to collect it now, because if แต่ you ตอนนี้เรายังไม่พบตัวนรงค์คาดว่าน่าจะรู้ตัวทันและหนีไปก่อน leave ที่ it, จะมา he might come and evacuate it and get rid of the evidence, and then what? ได้งั้นกลับไปเจอกันที่ฐาน ตอนนี้ทรงยศอยู่ที่หน่วย พวกเรารีบเก็บหลักฐานทั้งหมด Okay. แล้วไปสมทบกันที่หน่วย โอเค Gloves, gloves, gloves. Please tell me you didn't dose this place in a flammable liquid? Or is that all the... what do you call it? Chloroform? Oh! Oh, how? I have no idea, like, how, where, why that happened, but the terror I'm feeling right now. Oh, hell, there's more than one. There's two of you. Interesting. Very interesting. Don't leave the evidence. I mean, I guess pursuing the subjects are more important, but at least one of them seems pretty good at fighting. I just realized my biggest fear just unlocked itself. What if Tan has a vision about both PI and PR getting injured, and he like is put in a position where he has to choose? Shoot out his wheels, maybe? Yeesh, they cannot hold their own. This is not very impressive. Here we go. Take off the mask.
เสียเวลามามากแล้วนะผู้กองเมื่อไหร่จะปล่อยตัวผมสักที ผมแนะนำว่าคุณควรจะให้ความร่วมมือกับทางเราหลบอยู่ที่นี่สักพักก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง เพราะตอนนี้คนร้ายที่มันจ้องจะเล่นงานคุณยังไม่ถูกจับ งั้นก็ไปจับมันสิ Oh yeah, because if it was that easy, they definitely would have like waited on it. You know, they wouldn't just do their jobs on their own without you having to instruct them. เงินภาษีประชาชนก็ต้องทำงานออกแรงกันหน่อยไม่ใช่มาคอยเป็นแค่หมาเฝ้าไม่ใช่สิมาเป็นแค่ยามเฝ้าผมอยู่อย่างนี้ Wow. คนร้ายต้องการพยายามที่จะทำร้ายคุณเพราะคดีที่คุณไปข่มขืนน้องสาวเขาคุณอย่าประมาทดีกว่านะครับจะได้เป็นศพต่อไปขอโทษนะครับข่มขืนอะไรกันครับ คุณทรงยศลูกความผมเนี่ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ แล้วพวกคุณอย่าลืมนะว่าที่คุณทรงยศมาวันเนี้ยเขามาในฐานะอะไรเขามาในฐานะของเหยื่อคือผู้ที่ถูกกระทำผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกคุณถึงพยายามปรักปรำลูกความผม They didn't. They just stated why they believe that he might be in danger because the perpetrator suspects him of having raped his sister. That's all they said. You don't need to go and get like lawyery on them. ได้ คุณแน่ใจเหรอครับ Okay, no. I was just defending you guys. มาคุณต้องจับข้อหาเยอะเลยไม่ใช่เหรอครับเอ็ม Guys. ผมชื่นชมนะที่หน่วยคุณเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะได้รับความ Oh yeah, from the dogs as you just called them. ปรองจากพวกคุณในฐานะผู้บริสุทธิ์ โอเคครับแต่ผมขออนุญาต You can tell he's seasoned because he's keeping us cool where the rest of us just want to blow a fuse at this guy. เพราะว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อที่สำคัญที่สุดของคนร้าย ถ้าอย่างนั้นผมขอให้คุณกับทีมของคุณหาตัวคนร้ายมาให้ผมได้สบายใจได้ และหากว่าพวกคุณมีอะไรจะให้ผมช่วยเหลือเกี่ยวกับคดีแล้วก็นะ ผมยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ Please don't shake his hand. Oh, I would go wash my hand afterwards. Just because of the feeling. I think this is very interesting because like they're putting not just the characters but also us as the audience in the situation where you hate the person that is like slated to become a victim if they don't do their job right, but also you don't condone what the person who is victimizing people is doing. So it's like it's such a mess because you can't really root for either of them. I mean, I can't. ครับท่านก็ขอบคุณมากเลยนะครับท่านทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเสร็จธุระที่เซฟเฮาส์ของผมแล้วเนี่ยผมจะรีบนัดเลี้ยงขอบคุณท่านเลยนะครับไปทานไป What did he see? Wait, did he see him getting in a car accident and he said nothing? พี่ๆนักข่าวนะครับฟังทางนี้ก่อนนะครับผมขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ก่อนคุณทรงยศลูกความผมเนี่ยเขาเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยไปสืบหาตัวคนร้าย แต่อดีตคุณเคยถูกฟ้องคดีข้อหาล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยจริงไหมคะ ขอโทษนะครับพวกเราจะไม่ตอบคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยเด็ดขาดครับ ยังไงวันนี้เนี่ยผมคงพูดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะมันจะมีผลต่อกระบวนการจับตัวผู้ร้ายมาดำเนินคดี แต่ผมก็ต้องขอบคุณทางหน่วยพิเศษมากเลยนะครับ
ที่ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างทันท่วงทีจนทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยมากจริง I would applaud that response if it ๆ weren't ผมใน for ฐานะผู้บริสุทธิ์ if it weren't for this. And he's just been kidnapped and his lawyer doesn't even realize it yet. ที่บ้านนรงค์เราเกือบจับตัวเขาได้ครับแต่ผมพลาดเอง I'm just confused as to ตอนนี้กำลัง why ตรวจเช็คกล้องวงจ Tan รปิด didn't say เพื่อ anything. แกะรอยตามเส้นทางรถคันนั้นครับ ไม่เป็นไรสิงห์อะได้อะไรบ้าง หลังจากที่ผมแฮ็กข้อมูลมาได้แล้ว นายวิทย์มีความเกี่ยวข้องเป็นแฟนของรินครับ ทั้งฝั่งนายณรงค์ที่เสียชีวิตไปแล้ว ผมว่าวิทย์น่าจะเป็นคนที่ช่วยเหลือ และเป็นคนที่แจ้งข้อมูลการสืบสวนทั้งหมดของเรา ให้นายณรงค์ทราบครับ ถ้าทางวิทย์จะไม่ยอมสารภาพอะไรแน่นอนครับคงอยากที่จะให้นรงค์ทำตามแผนทุกอย่างให้สำเร็จก่อน That was so smoothly done, it's kind of terrifying. เฮ้ยมึงขับไปส่งกูที่เซฟเฮาส์นะจะอาบน้ำล้างตัวหน่อย แล้วมึงโทรตามไอ้พวกในหน้านะให้จัดเด็กมาให้กูแก้เซ็งด้วยพวกพี่นี่ถูกกูแข็งเหม็นเน่าไปหมดเลยนี่ I'm terrified. Geez, they really just have to hammer home how disgusting this man is, don't they? นี่อะไรวะ What's that? เฮ้ย แล้วมึงจอดทำไมอ่ะ Is that the actual driver? เฮ้ยอะไรเนี่ย I'm kind of relieved he didn't kill the driver because I guess it's not really the driver's fault, but this camera angle is so strange and disturbing to me. Mm. สารวัตรครับ ยามที่ดูแลทางเข้าออกรายงานมาว่าพบเจอรถไม่สวมป้ายทะเบียนจอดอยู่ไม่ไกลจากหน่วยงานของเรา ลักษณะรถเดียวกับรถของณรงค์ที่ใช้ก่อเหตุและหลบหนีครับสารวัตรครับ สิงห์ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณด้านหน้าอย่างละเอียด ได้ครับ Wait, เอ็มตรงไหน what? หาจุดเชื่อมโยงด้วย ได้ครับ ไอเดนไปดูแฟ้มข้อมูลเราหาข้อมูลมาวางไหน Oh, let me guess, it's a threatening message. สารวัตรครับว่าพยานปล่อยมัน มึงเป็นคนบอกข้อมูลแผนการทุกอย่างในหน่วย ให้นรงค์รู้ใช่ไหม มันถึงได้หนีได้ตลอดแบบเนี้ย ทั้งหมดนี่เป็นแผนการของมึงไงนรงค์ใช่ไหมสารวัตรอย่า
ช่วยเหลืออย่างแท้จริงไอ้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่เราปล่อยให้มันรับกรรมและแบบที่มันทำกับลิ้นปล่อยให้มันตายอย่าไปช่วยเหลือมันทำไมเพราะกูเป็นตำรวจไงทั้งมึงและนรงค์หรือไม่ว่าใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ไอ้พวกเคี้ยนี่มีสิทธิ์ทำแบบนี้คนอื่นลิ้นต้องมาฆ่าตัวตายเพราะมัน But the problem is now you've become just as bad as them because you've been driven to the same / worse extents than them. So that's why it doesn't work. คนอื่นๆที่ชีวิตพังเพราะพวกสัตว์เดรัจฉานพวกเนี้ยคนที่ควรจะถูกจับและถูกผูกรีดคนเป็นไอ้เหี้ยนะไม่ใช่กูเพราะแบบนี้ไงคนแบบกูต้องมาทำเรื่องไอ้เหี้ยที่มึงเคยทำกันเองแม่งต้องแบบนี้เลยที่มันต้องเจอให้สมควรที่จะได้รับโทษกฎหมายจะเป็นคนตัดสินไม่ใช่มึงพี่ณรงค์กับผมก็แค่ปลุกให้คนออกมาเรียกร้องสิ่งที่ควรได้รับเท่านั้นเองสารวัตรไม่เห็นเหรอว่ามีคนเห็นด้วยกับผมมากขนาดไหน The problem is if everyone is allowed to just inflict the law as they see fit, then there is no law. ไอ้ทหารมึงเห็นอะไรอีกมึงคิดดิมึงว่ามึงเห็นอะไรอีกไอ้ทหารไอ้ทหารสารวัตรครับถ้าช้าไปกว่านี้ไม่ทันแล้วนะครับสั่งการเลยครับสารวัตรไอ้ติ๋งเปิดภาพที่ก่อเหตุขึ้นมา This is so like overwhelming. I'm still worried about that car accident moment that he saw. มึงจับกูมาทำไม Something you can't give him. His sister back. มึงจำกูไม่ได้อะจำมึงไม่ได้หรอกถ้ามึงไม่อยากตายก็ปล่อยกูถ้ามึงจำกูไม่ได้มึงจำลูกเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ไหม Probably also not, because he seems like the kind of person who maybe doesn't even remember the faces of the people he does those heinous acts to. จำไม่ได้ Yeah. ไม่ได้เฮ้ยมันจำไม่ได้เหรอมันเป็นเด็กผู้หญิงที่มันต้องขึ้น Oh, the sounds are a lot. I might need to mute this. Did he just rip out some of the man's teeth? Ugh. I don't think she'd want that. Oh, the stress I'm feeling right now.
I need multiple pillows at this point. The problem is I need to be able to like see if there's any subtitles, which doesn't help. ขอกำลังเสริมจากตำรวจเราจะปิดล้อมป่านั่นเพื่อหาห้องใต้ดินตามที่วิทย์บอกที่น่าจะเป็นที่ที่นรงค์พาทรงยศไป สารวัตรคะ นี่คือข้อมูลจากสถานที่ที่พบศพริงแขวนคอตาย ก็เป็นบริเวณใกล้เคียงกันกับศพอื่น จากข้อมูลโดยรวมมีความเป็นไปได้สูงที่นรงค์จะย้อนกลับมาสถานที่เดิมที่น้องสาวฆ่าตัวตายค่ะ Makes sense. สารวัตรครับสารวัตร What? สายผมแจ้งมาว่ามีบุคคลปริศนาโทรเข้ามาแจ้งเกี่ยวกับเบาะแสที่เกิดเหตุครับ Okay. คาดว่าจะเป็นคนที่ทรงยศล่อลวงเป็นข่มขืนผมได้ค้นประวัติมาหมดแล้วหลักฐานทุกอย่างผมเชื่อว่าเป็นสถานที่เดียวกันมั่นใจว่าทรงยศอยู่ที่นั่นแน่ๆแน่ใจนะพยานทานใหญ่ไปที่ป่าร้างไปหาห้องลับใต้ดินให้เจอ Yeah, better to split up ไอ in เข้ม this ไปกับผ case. มเราจะหาพิกัดเซฟเฮาส์ของทรงยศให้ได้เรามีเวลาไม่มากนะทุกคนต้องตามหาตัวนรงค์และรีบหยุดเขาให้ได้ แต่ทรงยศมันเราจะไม่ปล่อยให้ใครต้องทำอะไรที่ผิดต่อกฎหมายทั้งนั้นแม้เขาจะเป็นคนผิดก็ตามหน้าที่ของเราคือจับเขามาดำเนินการตามกฎหมายทุกคนทราบ Yeah, it's not up to them to decide what's right and wrong right now. Not in that sense. It's a weirdly funny thought though, like, because he's obviously enjoying himself immensely there in that interrogation room, but like from an outsider's perspective, I would just like love to play that back to him and just tell him, you know, no one was watching when you were doing that, because no one was. They were busy with actual important things. But we established this already. ที่นี่แหละเดี๋ยวเราแบ่งเป็น2 ทีมพี่ใหญ่ Oh, great. These two that still have issues going on have to work together now and be on the same wavelength. We're gonna mute it again because I need to be able to sleep tonight. Oh, he's live streaming this? So he's definitely not planning on getting out of this alive. I think he's maybe planning on committing suicide. Or just going to jail afterwards. Because he's definitely not getting out of it if he live streams it. The thing also in this, like, that is not going to be addressed at all because people aren't going to care about it in the context of the show, but is this unwilling subjection of innocent eyes to the vicious act of murder. Because it seems like he's live streaming this. And obviously from his eyes, he's like, yes, they're getting to see how this awful man is killed. But what of like innocent kids who are subjected to this? What about people who had past traumas that are being re-traumatized by this? You don't think about that, do you? You just think about your own trauma and getting vengeance for it.
exactly is that? Do I even want to know? They should be able to track that, right? Though it might just be too late at that point. I think we might just put this a little bit softer so I'm still able to hear when it's necessary, but... No, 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 no. หยุดทุกอย่างที่คุณทำตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำแล้วน้องสาวคุณจะได้รับความยุติธรรมเหรอมันคงเป็นความยุติธรรมเป็นแบบที่ผมเลือกเองได้มันกำลังจะสำเร็จหยุดทุกอย่างที่ทำตอนนี้เดี๋ยวนี้น้องสาวคุณคงไม่อยากเห็นพี่ชายตัวเองต้องกลายเป็นฆาตกรเหมือนกับคนที่ทำร้ายเธอผมยอมได้ I mean, he's already won though. เจอกันไลฟ์ไปเดี๋ยวฮัลโหลเฮ้ยรีบแจ้งคุณพิการบอกว่าบริเวณนั้นเป็นที่ซ่อนห้องใต้ดินที่ถูกต้องหาห้องใต้ดินให้เจอเราเหลือเวลาไม่มากแล้วไป I mean, truth be told, if you get in contact with them now, it might just distract them. You guys should have had like Bluetooth earbuds or something so you can talk while focusing. Oh, great. I really don't want to see this. Why do I watch these shows if I'm so sensitive? But I love the criminal part of it, so I can't not watch. I'm so curious. I'm honestly shocked he's not dead already. Oh. The actor for the awful guy is doing a fantastic job, but sorry, that's so funny. Like, I have the pillow in front, but just enough exposed I can see if there's subtitles for things, and all I can see is his abs. Oh no. Oh, okay. This is not going great. I'm so stressed. We're not even halfway through the episode. What's stuck? The live? Is it lagging? Please let it be lagging and you wanting to fix it so there's more time. No, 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 no. Okay, at least they're here. I'm just scared because it kind of seemed like one of them was gonna have an issue. ทำแบบนี้น้องสาวคุณก็ไม่ได้ฟื้นขึ้นมาหรอกคุณฆ่าเขาตายพูดมันสบายไปสำหรับไอ้คนเลวพวกนี้ Yeah, but the problem is, like, the only piece of credit I will give this brother is he wasn't getting any punishment. He was allowed to continue on in his merry way. And unfortunately, even if he survives this, he's going to be viewed as a victim, which to an extent he is now. But there's not going to be any consequences for what he's done, because I'm assuming that, like, that opportunity has already passed. He's technically correct, but it doesn't make what he's doing okay. But they haven't. That's the only problem here that is kind of like not justifying what he's doing, but in his head justifying what he's doing. Yeah.
ำลังจะมีชีวิตที่ดีแล้วแต่งงานมีความสุขสุดท้ายก็ต้องมาตายการกระทำพวกแม่งคุณอยากให้ทรงยศรับกรรมในสิ่งที่ทำกับน้องคุณ แต่คุณฆ่าเขาตาย เขาไม่ได้ตายในฐานะฆาตกร แต่เขาตายเพราะเป็นเหยื่อคุณ That is also true. ไม่สนกูจะให้มันทดใช้ในสิ่งที่มันทำกับน้องสาวกู Please tell me they I mean please tell me it hit his vest. What are you doing? What are you doing? What are you doing? You guys have had the worst track record of like person on person confrontation. Please don't do that. I'm honestly terrified right now. Like this could go either way. Oh damn. That feels like a lot of symbolism there. That's like being overwhelmed by stress right now. And also that was part of his vision, so I am worried for what else might follow. What are you gonna do? What are you gonna do? What are you gonna do? Hello? A freaking sudden supernatural moment here? That is not good. You saw that, right? What the hell is happening? Is it like some kind of evil force that because of how dark his thoughts had become, the force was able to take over him? Like, what the hell is going on? Or was it like, has he always been that way? And he's just like had a power up? Like, I can't figure out. Oh, that foot might be broken. Where is his, oh. I also can't figure out if the locket thing protected him from this, and now, oh no, oh no, he might be forced to shoot this man. Oh no. This, oh my word. I don't see how they would be able to. Oh great, they're up against supernatural powers when they have none of their own. Like, I thought maybe at most it would make the guy like a little bit stronger, and oh great, and immune to pain. That was like max what I thought, but no, he can like this is not going well. This is not going well. This is really not going well. And it's interesting that he seemed unable to, or he didn't see all of this. Dude. Excuse you.
Oh! Soulmate powers? Like, what the hell was that? Don't remove the thing. Unless it's already removed. And this is why you don't go into life and death situations while being mad at each other. Get him to an ambulance, please. You guys aren't gonna address the fact that he was stabbed? Should I not be worried? Yeah, now he gets to wear the same shirt that he had just bled in. Isn't that fun? Fair. แล้วนี่ทำไมมึงไม่ไปทำแผลกูโอเคอ่ะกูไม่เป็นไรไม่ทันกูไม่ได้จะถามมึงหน่อย Anything I feel like they could have done better with in terms of bruising is there should have been bruising across his neck considering he was strangled. Are you gonna apologize? สิ่งที่เกิดขึ้นกับมึงดวงตาสีเขียวมันเหมือนในความฝันกูเลยใช่กูเห็นแววตาเดียวกับที่กูเคยเห็นตอนที่มันจมน้ำแล้วตอนนั้นมึงช่วยกูไว้ได้ยังไงตอนนั้นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน Yeah, I was about to say I don't think he has any more clue than you. สิ่งนั้นจะทำให้เรารอดและทุกอย่างก็เกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่จ้องจะทำร้ายกูเมื่อ20 ปีที่แล้วตอนนี้มันกลับมาอย่างนี้อะไรบางอย่าง I wouldn't rule that out. จะไม่เคยไปไหน So maybe just keep on wearing your necklace, please. มันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสุดสุดและทุกครั้งก็เป็นมึงที่คอยช่วยเหลือกูเสมอทั้งหมดมันเรื่องอะไรกันแน่วะกูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ Maybe just tell him about your dream or like visions at least. กูขอโทษนะเว้ย Thank you. เพราะกูมึงเลยต้องเจ็บ Okay, well, you should also apologize for that ไม่ใช่ความผิดมึงหรอก slap that you gave him earlier. กูก็ทำไปตามหน้าที่ด้วยไม่ทาน ตอนที่มึงโดนทำร้ายอ่ะ กูก็ไม่อยากเห็นมึงตายเหมือนกันนะเว้ย กูสัญญานะว่าหลังจากนี้ถ้ามึงพูดอะไรอ่ะ กูจะเชื่อฟังทุกอย่าง And believe him when he tells you something? มึงอย่าทิ้งกูไปไหนนะ กูไม่มีวันทิ้งมึงไปหรอกนะ
เราทำงานในหน่วยเดียวกันกูจะทิ้งมึงไปได้ไงวะ You know that's not what he meant, but we'll take แล้ว it. เรื่องความฝันที่มึงคิดว่ากูเอาไปบอกพี่หมอชโลธร Yeah? Good. Call him out. กูอยู่ปะวะกูถาม That's soft touch. I'm such a sucker, oh my ไม่สน word. ใจใครทั้งนั้น กูบอกมึงแล้วไง ว่ากูจะเชื่อฟังทุกอย่างที่มึงบอก Okay. กูขอโทษนะเว้ยที่กูงี่เง่าไปเอง Okay. I'll take it. เออ I would love it if Ton would actually talk to the doctor about how he knew that, because very much sounds like he went into either confidential files or something else creepy is going on about him. Totally normal. Totally professional. Not gonna lie, I enjoy that. คุณบอกว่าคุณจำเหตุการณ์ในห้องใต้ดินนั้นได้ไม่หมดอย่างนั้นเหรอ Oh, that's a nice jacket. คุณให้การว่าคุณเอานิ้วมือไปจับที่หม้อน้ำร้อน เพื่อให้รอยนิ้วมือมันหาย ตำรวจจะได้ไม่พบหลักฐานในที่เกิดเหตุ That makes a grim amount of sense. But that didn't seem like just water. Ooh, I don't need to see this. Thank you so much for offering up the information, but I really just don't need to see that. คุณไม่ต้องถามอะไรผมทั้งนั้นไม่อยากเอาผมเข้าคุกเอาเลย Then you need to ที่ confess. ทำให้กับน้องสาวคุณ แต่คุณเป็นคนฆ่า3 คนนั้นคนที่ฆ่า3 คนนะกับพวกคุณเป็นพวกชุด For not bringing them to justice. Like, yes, it's definitely on the situation, the police, and the perpetrators that they needed to be brought to justice, they weren't brought to justice. The justice system failed in that regard. But take ownership on your part in this, because no one made you do that. ที่ใช้อำนาจรังแกคนที่ไม่มีทางสู้กฎหมายที่พวกคุณศรัทธาและศรัทธานะมันก็เอาคุณโชคเข้าคุกได้ไม่นาน มัน Depends. ก็ออกมาใช้ชีวิตปกติเป็นเหยื่ออย่างพวกผมต่อให้อยากใช้ชีวิตปกติแต่ที่มีทุกอย่างเป็นปกติไม่ได้ Yeah, that ไม่ is ยุ true. ติธรรมมันยุติธรรมจริงเหรอคุณก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้เลวพวกนั้น So what do you suggest? Do you suggest we just go about arresting all the people who are accused of being rapists, regardless of whether or not the people who are accusing them are actually lying? So you suggest we just, the first person who seems like the obvious perpetrator just goes to prison without any investigation, any proof needed, and they might sit in there for the rest of their life and be actually innocent because there is no justice system. We just go by what seems obvious. That's what he's suggesting. Does he know how many innocent people might end up behind bars because of that? ครับ แต่ผมยังเชื่อนะครับ
ยังเชื่อว่าความยุติธรรมมันต้องใช้เวลาพิสูจน์ เราน้องสาวผมไม่เหลือแล้ว And as harsh as that it might be for me to say this, unless she was cursed, and I don't know because it was left a little bit vague in my opinion. The video camera kind of suggests that she was cursed, but the way they spoke about it made it seem like she, I don't want to say simply because that seems cruel, but it was just a straightforward suicide. It wasn't coerced. That's the way they're speaking about it. If that's the case, that's a choice she made. It might be a horrible thing to come to terms with. Trust me, I know. But that's the reality. ทำยากผมคิดว่าอาชีพที่คุณทำอยู่คุณอยู่เป็นฮีโร่ขึ้นมาหรือเปล่า I'm not saying that to like be at all generous to that ที่เหนือต่อ awful person who did that to her, but that takes agency away from a victim. To be like, oh, you know, they just happened to fall into suicide. Like, that is the only choice that they felt they had left, and they made it for themselves. Okay, let me try and pull myself together again here. He's just putting all of it on external things is also not quite fair. And if he's so on about fairness, he's not practicing it. เห็นว่าคุณเป็นฮีโร่ความหวัง That's true. ทำไมคุณฮีโร่อย่างคุณไม่ทำสิ่งที่ถูกต้อง Because it's not an individual who's the entire justice system. สารวัตรครับสมยศถูกจับแล้วครับเข้มกับคนไทยพบหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ ที่สมยศกระทำการข่มขืนเหยื่อรายอื่นๆที่ซุกซ่อนไว้ที่บ้านครับ Oh, that is awful, but it's glorious that his own arrogance is the thing that's taking him down. ความยุติธรรมที่คุณตามหาถึงแม้ว่ามันจะมาช้าแต่ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับ That's also ผม unfortunately จะไม่ not ปล่อยให้คนที่ true. ถูกทำร้ายหรือว่าเหยื่อ จะต้องสิ้นหวังหรือหมดหวังในความยุติธรรมเหมือนอย่างคุณ ผมสัญญา This is very สาร complicated. วัตรครับ ตอนที่ไปค้นบ้านของนายณรงค์อีกครั้ง พวกเราเจอคลิปวิดีโอก่อนที่น้องสาวของนายณรงค์จะฆ่าตัวตายครับ See, this is the thing where I'm like, I'm thinking she was coerced, in which case all I said is invalid. ขอบคุณนะคะพี่ที่ดูแลลินมาตลอดลินโชคดีมากที่มีพี่เป็นพี่ชายตั้งแต่วันที่พ่อกับแม่จากเราไปลินคิดตลอดว่าลินไม่เคยมีความสุขเลยแต่เปล่าเลยถึงแม้จะมีแค่พี่คนเดียวแต่ลินก็มีความสุขไม่แตกต่างจากตอนที่มีพ่อกับแม่อยู่ลินอยากใช้ชีวิตลินอยากมีความสุขลินอยากมีความสุข I wish they would focus more on her. แต่ตอนนี้ความสุขของลินมันไม่มีอีกแล้วเอาไอ้เลวนั่นมันเอาชีวิตของลินไปมันเอาความสุขของลินไปมันเอาร่างกายของลินไปทุกวันนี้ลินหายใจเหมือนตายทั้งเป็น I really hope they didn't find this in his house because, like, as sick as the things that we already know he's capable of is, keeping the suicide notes of your victims is just
on an entirely different level. Like it's even worse, and I didn't think there was worse that you could stoop to. ลินอดทนแต่ลินเหนื่อยลินอยากให้กฎหมายประหารชีวิตมันกฎหมายกลับประหารชีวิตลินแทนทั้งที่ลินเป็นแค่เหยื่อลินขอโทษค่ะ Sad thing is, a lot of what she's saying, I think, is what a lot of victims also feel.ที่จริงนรงค์พยายามจะยื่นฟ้องคดีนี้มาโดยตลอด แต่ก็ไม่ So คืบ what หน้า went wrong? สุดท้ายก็ถูกยกฟ้องเพราะหลักฐานไม่เพียงพอส่วนรินพ่อออกจากโรงพยาบาลมาไม่ถึง2-3 วันก็ฆ่าตัวตาย เห็นแบบนี้ ที่นรงค์มันบอกว่าตำรวจอย่างเราก็มีส่วนทำให้น้องสาวเขาตาย มันก็คงเป็นจริง No. ทีมของผม You can't take that onto yourself because then, like, you'll never be able to do your job properly. That's the same as someone whose parent, loved one died because of medical malpractice, blaming all doctors. It just isn't fair, and it isn't something that you can carry with you every day. ไม่ต้องการตำรวจที่อ่อนแอหรือยอมแพ้ให้กับอะไรง่ายๆถึงตอนนี้เราจะให้ความยุติธรรมกับทุกคนไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำมันไม่ได้ Yeah, and it doesn't mean they're not needed. คำพูดคำด่าแค่นี้พวกคุณทนไม่ไหว ผมแนะนำให้ไปลาออกซะผมไม่ต้องการพวก Sad but true. Rude. It's not about being a loser, but it is about knowing your สามารถช่วย limits. ทุกคนไว้ได้ And if this is your limit, you're not cut out for this job, unfortunately. That's okay. But you should know your แต่กู limits. จะไม่หนีหรือทำให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือซึ่งหวังแบบนี้เป็นอันขาดกูก็เหมือนกัน ที่กูมาเป็นตำรวจเพราะกูยังเชื่อว่าความยุติธรรมมันยังมีอยู่จริง คนทำผิด ยังไงสักวันมันต้องได้รับโทษ I mean, it is. Huh, that's interesting, because good on them for like revisiting that and pointing that out to us. The fact that this is a vision that hasn't happened yet, so how does it fit into the picture? But also, I really appreciate the fact that their first case was incredibly hard, and clearly they were very affected by it. I think it was a very realistic portrayal of how it can often be like coming face to face with all these theoreticals that you've learned in class, and suddenly it's not just theory anymore. It's very real, and there's very real people getting hurt by it. อะไรไม่เอาทำไม่เป็น What? เฮ้ยสิงห์มานี่หน่อยดิกูมีเรื่องจะคุยด้วยอ่านจะเรียกฉันมาทำไมตรงนี้วะ ฉันมีเรื่องรบกวนอยากให้แกช่วยหน่อย เรื่องอะไรวะ Look แก up มีหน้า a. ที่ในการรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับคดีที่ปิดไม่ได้ของทั้งฝั่งหน่วยเรา และส่วนกลางใช่ไหม Oh. ใช่เพราะถ้ามันจำเป็น แล้วเกี่ยวข้องกับคดี ฉันก็จัดการให้แกได้
I don't know why I still feel suspicious of this guy. ฉันอยากให้แกหาแฟ้มคดีเก่าคดีหนึ่งให้หน่อย Your parents' death? คือฉันอยากรู้ว่า ในคดีนั้น มีตำรวจนายไหนบ้างที่ทำคดี คดีอะไรวะ คดีพ่อฉัน ฉันกำลังหาความยุติธรรมให้พ่อฉัน Are you allowed? ไม่ต้องห่วงนะครับย่า ผมไม่เป็นไรมาก Miraculously. งั้นแค่นี้ก่อนนะครับย่า เดี๋ยวอีก2-3 วันผมกลับไปหา ครับ Is he just casually sleeping over again? Did you at least... กูพยายามถามนรงค์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องใต้ดินในวันนี้ แต่ดูเหมือนว่านรงค์จะไม่รู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น That makes sense. เหมือนภาพทุกอย่างมันตัดไป ข้อมูลจากเครื่องจับเท็จของสิงห์บอกว่า ทุกคำให้การของนรงค์เป็นเรื่องจริง แล้วจะมีใครบอกเรื่องที่มึงกับกูเห็นได้ไหมวะ แม่งเอ้ย โอ๊ย He's still injured? I mean, obviously, if it's the same day, he would still be injured, but like, I thought it was just his knuckles. นิดเดียว รอนี่ เดี๋ยวกูมาทำแผลให้ Mm-hmm. Oh no, dude, what are you up to now? Like, I was just feeling sorry for you, and now it seems like you're just putting on a show for him. But still, I really hope we get a little bit of resolution about the doctor, or at least like further info about him. คงไม่อยากกลับไปในสภาพนี้ให้ย่ามึงเห็น ไม่ต้องพูดแล้ว เสร็จยัง เสร็จแล้ว Hmm. ใช่เดี๋ยว Why do it? Just because of the lighting, I'm kind of wondering if this is again just like an imagination thing or slash dream thing. The cinematography is getting to me again. I was not expecting this. ขอดูแผนหน่อย Mm-hmm, that's definitely what he was thinking originally. หมอมึงดูให้กูดีแล้ว กูอยากทำแบบที่มึงทำให้กูบ้าง Mm-hmm. Tell us more. I'm kind of stressed. Okay, so yeah, okay. They're gonna cause trust issues with me. คือพอดีเมื่อก่อนยากกูทำแผลให้อะเขาชอบเป่าแผลให้กูด้วยอะช่วยเป่าแผลให้กูหน่อยดิ Mm. ไม่รู้หรอแผลแบบเนี้ยถ้ากูเป่าแล้วน้ำลายกูกระเด็นไปโดนเป็นเชื้อแล้วเว้ย Oh my word. มึงไม่เรียนหรอวะ The way, like, there's this imagined version of him that's super smooth, and then you cut back to him, and he's like, yes, please, please ต้องดู see to my wound. หมอคงดูมาดีแล้ว
เสร็จแล้วกูขอไปพักก่อนนะรู้สึกไม่ค่อยสบายยาเริ่มออกฤทธิ์ At least this is more realistic. Even if it is very anticlimactic. พักผ่อนนะมึง Dude, what are you doing? มึงพักผ่อนเลยนะ เดี๋ยวกูสังเกตการณ์ให้คืนนี้ไม่ใครมาดึกป่านนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่มั้ง No, it's probably the doctor. ที่บ้านกูมาตั้ง2-3 ชุดอ่ะเพราะช่วงนี้กูคงต้องนอนห้องบ่อยหน่อย If it's the doctor, please call for Tan and don't just try and handle this on your own. It's the doctor. Great. We love that. ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณจะอยู่ที่ห้องของทาน And you thought it's appropriate to visit them how late? Like 11 p.m.? He looks really good with his hair down like that. ผมก็แค่แวะมาเยี่ยมทานตามปกติ เหมือนที่ผมเคยทำครับ That's interesting. คุยกัน That is very interesting. Good. I'm only a doctor and yet I seem to be quite good at defending myself, sir. ผมไม่รู้ว่าคุณกับทนายจะสนิทกันในฐานะอะไรกันช่างผมคิดว่าคุณควรที่จะรู้ฐานะตัวเอง I don't like that. ว่าอยู่ในฐานะพี่ชายดีกว่า อย่าคิดที่จะเปลี่ยนสถานะ เพราะตอนนี้ผมกับทานและทีมหน่วยสืบสวนทุกคน มีหลายอย่างที่ทำให้เราต้องเก็บข้อมูลทุกเรื่อง เป็นความลับผมแค่ไม่อยากให้ทาน Fair. บ่อยๆเหมือนที่ผ่านมา Don't like ว่า that. อะไรหรอครับ ผมรู้แค่ทานอาจจะเผลอหลุดบอกข้อมูลความลับที่เกี่ยวกับทีมเหมือนที่ผ่านมาซึ่งมันไม่ส่งผลดีต่อความสามัคคีของทีม Ass. Sorry, rude, I know to say that, but the fact that he's laughing about the potential repercussions should Ton accidentally slip out confidential information. I don't care. Jealousy, no jealousy, I don't care. That he should respect. If anyone knows Just a Lowly channel, he and I did a reaction to Stronghold Bong Soon. We've reacted to quite a few of the episodes, and the one thing that I respect there about like the lead and the guy that he's technically viewing as a rival is that they know where the lines between professionality and like jealousy are when it comes to things like that, and they don't cross them. They don't like belittle each other in serious moments when serious consequences could happen because of serious situations. Like, this is really not winning me any points with this doctor, and I don't think it's supposed to, but it just like it really grinds my gears, the fact that he's so frivolous about things like confidentiality. Because yeah, theoretically, you know, he's well-intentioned, maybe, so he won't just tell people about the confidential things that Tan slips out to him, but nonetheless, if it were to come out by some way, shape or form, Tan could get in trouble for that. That could jeopardize his job and he could lose his job. So if for no other reason than that, the doctor should care. If he actually genuinely cares about Tan, that should be enough of a reason for him to not be laughing about the situation. Whew, okay, sorry, I got really heated there. เหตุผลของคุณเนี่ยไม่มีเรื่องส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้องดีนะครับ And yet I'm laughing at you about เป็ it. นว่าผมจะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณพูด จนกว่าเวลาของคุณจะหมดเองนะครับ คุณพยา Sir, you just threatened a police officer.
he could arrest you for that. But also, like, just backtracking a little to the fact that he seems to have some supernatural ability. That was very interesting. I wonder if we're gonna see an injury from him because of it. The fact that he doesn't seem alarmed by it ยอมให้มึงพาทานไปจากกู is what's alarming.นายน่าจะเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้ เก็บไว้เธอะมันจะช่วยคุ้มครองนาย มึงมีสร้อยนี้ได้ไงเห็นเลย I mean, if he has this like power that he and Tan can unlock because of that amulet, or just maybe whenever they're in danger, that means that potentially the Doctor is a threat, which, I mean, it kind of is looking that way nonetheless. But I mean, that might mean that he's a supernatural threat. What are you up to? Oh, we're getting the typical, like, carrying scene. Hmm. But what happened to his mom? Because obviously it seems like his... We'll suspend our disbelief, it's fine. Mm. นับ1 ถึง 3ถ้ามึงไม่ปล่อย Mm-hmm. ฉันออกตรงนี้แล้วนะ Dude, that's not how that works. He speed counter that. ชนะงั้นคืนนี้กูยอมเป็นหมอฆ่าให้มึงสักวันแล้วกัน What are you up to? What are you up to? What are you up to? ทุกครั้งที่เธอทำดีต่อกันหัวใจฉันสั่น
There was a smile there. ว่าเหมือนห่วงใยแต่ฉันไม่มั่นใจว่าใช่จริงๆหรือเปล่าไม่อยากคิดไปเองข้าง I have mixed feelings about this, but we'll let it go. ว่าเธอนั้นคิดยังไงหากว่าเราเป็น I feel like your shoulder is gonna regret that in the morning, but go for it. ได้ไหมถ้าเธอแค่คิดว่าฉันเป็นเพียงคนหนึ่งไม่ได้ลึกซึ้งเกินกว่าใคร I don't think he's gonna be very happy. เฮ้ยโอ้ยมึงเป็นใคร มึงเข้ามาในห้องกูได้ไง If you just lifted the พยาเอง pillow, you'd be able to see. แผลกูแผลมึงเข้ามานอนในห้องกูได้ไง มึงไม่ไว้ใจไม่ได้เลยว่ะก็เมื่อคืนตัวร้อน กูเลยมาเช็ดตัวให้เนี่ย พอกูจะออกนะ มึงก็กอดกูแน่นเลย มึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำ I mean, to be fair, it's not his fault. เอ้ย มึงกอดกูโคตรแน่นเลยเมื่อคืนเนี่ย You kind of deserve that, though. ฮัลโหลครับหลวง I understand it wasn't really your fault, but still. ผมเลยไม่ค่อยได้โทรหา คดีแรกอีกก็เจอคดีหินเลยสินะ ครับหลวงพ่อ จากเหยื่อที่โดนทำร้ายสุดท้ายกลายเป็นคนร้ายไปเอง อันจิตใจนี่คือครอบงำด้วยความโกรธความแค้นแล้วก็จิตใจกับไปมกมุ่นเดี๋ยวกับสิ่งนั้นจำไว้สตินี่ก็สามารถเฮ็ดให้เฮามีจิตใจเข้มแข็งขึ้นมาได้การมีสติอยู่ตลอดเวลานี่ก็เฮ็ดให้สมาธิของเฮา I mean, to be fair, that's easier said than done, I think. สามารถแยกแยะความดีความชั่วได้แต่สำหรับคนบางคน ต่อให้มีสติหรือมีปัญญา ก็คิดที่ทำชั่วเหมือนในเลวพวกนั้น ที่คิดแต่จะเอาเปรียบคนอื่นคนพวกนั้นเข้าสู่คุมโลกแห่งความเสียใจความอับอายและความแค้นจนสุดท้ายสิ่งที่พวกนั้นต้องสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ คือการฆ่า พื้นฐานของความของมนุษย์จังเข้านี่สิพึ่งคงก็คือการรักษาศีลธรรมเว้นการฆ่าการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเฮ็ดให้ครอบครัวและสังคมเกิดความสงบสุขบ่ได้เกิดความ Yeah, but the sad reality is, as a police officer, you have to face the possibility that you might end up killing someone in your line of work in self-defense. คนเราจิตใจดีชั่ว อาจจะมาจากกรรมที่สร้าง แต่ความชั่วความดีไม่ได้มาจากกรรมที่สร้างอย่างเดียว พระพุทธศาสนานี่มีหน้าที่ในการขัดเกลาจิตใจให้รู้จักรับผิดชอบชั่วดีว่าแม่นสิเป็นพิธีการในการล้างกรรมที่หวังว่าชาตินี้ได้สร้างกรรมไปแล้วจะสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารเพื่อลบล้างบาปที่ได้สร้างไปมันบ่เป็นจังซั่นดอกโยมมันบ่เป็นความจริงเพราะว่า But maybe you guys should talk to him about the weird occurrence while you were on the mission? กรรมคือการกระทำเมื่อเช้าเนี่ยไอ้ทานก็ทำกรรมกับผมไว้มันทำร้ายร่างกายผม มันต้องได้รับ Can you guys focus on the important things right now? เฮ้ยทางกูไปก่อนนะเว้ยหลวงพ่อครับ ลานะครับ อะไรของมันวะท่านพี่หมอของมึงที่มึงไปรักษากับเรา
เดี๋ยวนี่มึงยังรักษากับเราอยู่บ่ อ๋อ ไม่ได้รักษาแล้วครับหลวงพ่อ Yeah, for แต่ what? ดูแลผมอยู่ แต่ตอนนี้อยู่ๆไอ้พญาก็ไปเห็นหน้าพี่หมอเข้าไม่รู้เป็นอะไร สองคนนี่คันหลีกเลี่ยงกันได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเด้ออย่าให้พ้อกัน Why? ไอ้พญามันยอมที่ไหนอะหลวงพ่อ I mean, he did say he would. You're not gonna talk about like the fact that you guys met with a force beyond the criminal? Like that seems kind of important to ask your ever wise mentor.นี่คุณย่า ก็อยู่ข้างบนไง ย่าครับคุณย่าครับ If this is like a joke, ทำไมย่าไม่ไปโรงพยาบาลอะ ใครเป็นอะไร ก็ไหนว่า2 วันจะกลับ excuse me, he's an adult, he has work, you can't just make false calls like that because then he doesn't know when to take it seriously. If เห็นยายนีไลน์บอกผมว่าคุณย่าไม่สบายครับ you better explain properly. มานี่มาว่าคุณย่ามีอาการกินไม่ได้นอนไม่พอหน้าบูดอยู่ตลอดเวลานี่ก็แค่วินิจฉัยว่าคุณย่าน่าจะป่วยเป็นโรคคิดถึงเรานะ ASAP doesn't constitute a little bit sick. พูดจริงผมก็ตั้งแต่ที่พี่ตัดสินใจเข้าไปฝึกที่หน่วยนั้นนะคุณย่าก็คิดว่ากลับมาพี่จะได้อยู่บ้านมากขึ้นพี่เลยว่า She can hear everything you're saying, by the way. บ้านของพี่น้องด่วนเลยค่ะ Okay, but couldn't that wait until after work? Me just assuming that this is not a Saturday or Sunday where he doesn't need to worry about work? ย่าครับพอดีผมเสร็จงานไวเลยรีบกลับมาหาคุณย่า ย่าไม่สบายผมเลยเป็นห่วงนะครับ ไม่ต้องมาแก้เป็นห่วงย่าเลย คุณย่ายังวันผมเลยนะครับขอโทษนะครับ ใส่ฮะเป็นอะไรอ่ะแล้วมือเป็นอะไรอ่ะ เปล่าครับ ไม่ได้เป็นไรครับคุณย่า นี่ถอดเสื้อเดี๋ยวนี้เลยนะถอดเสื้อให้ย่าดูตรงนี้เลยทำไมมันถึงเจ็บถอดเดี๋ยวนี้เลยระวังลูกระวังเดี๋ยวให้ย่าดูสินี่ตายจังย่าไม่รู้เลยนะว่างานที่หนูไปทำเนี่ยมันต้องเจ็บตัวได้ถึงขนาดนี้ A police officer's job? นี่มาดูสิสภาพพี่จะเป็นอย่างนี้นี่แล้วทำไมถึงไม่มีใครบอกย่าคือพี่พยายามไม่ให้หนูบอกคุณย่าเพราะว่าคุณย่าจะเป็นห่วง So not only did you call him back needlessly, you pretended there was an emergency when there wasn't, and then you just went and you threw him under the bus. I'm really happy I don't have siblings. แผลมันแค่นิดเดียวเองครับคุณย่า โอ้โหแค่นี้ชิวสบายมากโอ้ยังต้องห่วงแบบโอเวอร์หรอครับ พี่พยาถ้าแกคิดว่าแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่อยากให้ย่าเนี่ยไปยุ่งย่ามในชีวิตแกเนี่ยมันแล้วแต่ใจมันแล้วกัน Oh goodness. ย่าเดี๋ยวก่อนค่ะคุณย่าโอ้ย No, don't even dare. เป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องจริงเลย The theme for this episode is apparently personal responsibility. Take some personal responsibility. You put him in the situation. คุณย่าเขาน้อยใจแล้วเนี่ยทำไมไปพูดอย่างนั้นอ่ะ สวยแล้วไง เอาไงดีอะ คืนนี้พี่ก็อยู่บ้าน กินข้าวกับคุณย่า แล้วก็ชวนคุณย่าคุย แ
เราก็ค่อยหาโอกาสเข้าไปง้ออีกทีละกัน You couldn't just call him and be like, hey, I think our grandmother is a little bit worried. It would be nice if you could make the time to come and see her, please. ตัวเหม็นมากกลิ่นติดขนมนี่หมดแล้วเนี่ย เวอร์มากเลยเวอร์มา คุณย่าก คะคุณย่า Different sibling energy, that much I will give them. The subtitles describing the background sounds are kind of hilarious. We still haven't gotten an answer on how the doctor knew that he had dreams. It's very creepy. Whoever is doing the illustrations, whether it's him or someone else, most likely someone else, amazing. ในที่สุดเราก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มันคือใครอ่ะมันมีอยู่ตรงนั้น ท่านจำเราไม่ได้หรือใช้ใจของท่านมองแทนตา แล้วท่านจะได้รู้ได้เห็น I'm assuming this, I have no basis for this, but it almost feels like she's the reincarnation, or Tan is the reincarnation of her. Okay, so clearly something to do with Tan, but I still feel a little bit confused. Oh, that looks terrifying. And we're just gonna end it there, which is great. Because, you know, who needs a resolved ending? Cliffhangers are great. Okay, so that's the end of the episode, and what a freaking episode that was. That was a lot. I'm really terrified about posting the part about the topic of suicide, because that is just a very sensitive topic. It's something I'm very sensitive about, even without having like personally gone through that. I've had friends go through that. I've been a loved one having to support someone during a time like that. So it just, yeah, please be respectful in the comments about that. That's all I'm asking. Let me know with regard to everything else what you thought, because this was a great episode. I think it might even be one of my favorites. I'm not sure, but just there was so many meaningful moments, so many meaningful conversations to be had, and I think I'm kind of on the side of, you know, either way, like whether you have a rough justice system the way that the victim turned murderer
wanted it, or a justice system the way we have it now. Either way it's going to be broken. I would rather err on the side of the one that we have at the moment. With regards to all the supernatural elements that were present in this episode, I'm really intrigued. I really enjoyed it. It was like nicely unexpected, but it just like all the puzzle pieces that we are being given are so interesting. They're not forming a picture for me yet, but I'm just so intrigued to see where it goes. I'm a little bit miffed that they didn't think to ask the monk, like, hey, you know, we kind of had magical powers for a moment there, like, what do you think that was about? But that's just me. And I'm terrified about the frickin' doctor, because I don't know if he's representative of this thing that we saw here at the end, because we did almost see like a little bit of a red energy from him when Pia grabbed him by the shoulder there, which is why I'm like leaning towards that maybe being a possibility. All in all, just very intriguing. I loved all of it. I hope you guys enjoyed. Let me know what you thought, and I'll see you in the next one. Bye.